Ti apo at dako kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tinipaiken ka. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ti amak ti agay aywan. Ikkaten na dagiti amin asa nga adi agbunga. Dalusan na dagiti agbungbunga asa nga tapno ado ti maibunga da. Nadalos kayon gapo iti saok kada kayo. Agtali na ed kayo kanyak, ket agtali na edak met kada kayo. No saan kayo ang maikamang kanyak, di kay makapagbunga akas iti sanga ang makapagbunga no maikamang iti poon. Siyak ti poon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket siyak ken kuana, adunto ti maibunga na. No tano awanak, awan maarami Diyo. Ti saan nga agtaeng kanyak maibeleng itirwar akas iti sanga ang magango. Maurnong dagiti kakasta ket maipuorda. No agtaeng kayo kanyak ket agtaeng dagiti saok kada kayo. Dawaten nyo ti anyaman akayatyo ket maitedto kada kayo. Ti pakaitan-okan ti amak iso daytoy. Agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipaiken ka, Kristo. Good morning. Nanipod adda puot ko, haging gana di ag high school, ken after high school siguro idin, ado ti swa iji ayan mi, amoyo ti swa. Kagapo taga barbaryo kami, haan nga swa ti pangawag ni suwa. Ako na nakaapawng, dumawat kami man ti suwa yaw. Swa, pumelo niya. Almost amin nga balay, iji ayan mi idi addaswa. Ayan mo, nagado. Addaswa nga kilaban, datay awan ramraman na nga nagtangken. Adamot swa ang nalusa, datay nakadandanom. Adamot swa nga natay na imas perfect. Ti swami mo dyan, ti ay sango nga mismo ti balay idi nakabaybayag nga maluom ag December ton. No alaom nakapapait. Ngam to na mauray mo na loob nakabaybayag nagsamit nga natubog. Kadagiti nga swa, idi aglaklakaya kon agin inot da nga matay. Ti pagpabasulan da dagiti aginaw. Apay nagbilag la dayta nga kita ti aginaw unta no tinangad na dayta swan ka natayon apay dakay nga aginaw. Kitaan nyo man dagita mamarites nga kaarubayo tagkapsot da. Pagina. Kasi di pabasulan da ini agiinaw kunada naginawan da manan. Kunada da jay suagin gana nga ininot matay. Kay tatalim makayak ay naadal ko magayam nga paginawan da jay. Tiswa na yun dagiti citrus amula. Kati citrus kasla dagita kalamansi, dagita pomelo, dagiti lemon. No, ti panagburas da, ti tago din nalalaing da ado ti kalamansi da. Ti panagburas da, ikat da, DJ, iraman da, DJ, ayan ti pamurusan niya. Tano ikat ang makas jay, ininot, maganggango, aging gana nga isunton di manggango, di buo nga, puon. Kayso nga dagidiswa, di ayan me, di may maammo ti agsibol. Siyempre, bukas, ano pa nangkat mo nga min mo, di pamurusan ti ka, nagngato. Kada kami idi ka no agtakaw kam Dios ti apong limo laeng. Amuyo ti pagalami, amuyo ti garami. Rice hay. Oh, yata English na nya. Kay di garami no narepet adda pagasumi nga natirad ti duwa nga murdong na dayay. Isu ti pagtakaw mi ti swatap no hanga managtuog ti rabi. Todo ko magasak. Samo itaray. Di pag di ka dahamo maikat DJ pamurusan mo sumurot. Iso nga naging inot da anak natay ta DJ nagpurusan iso ti mangpatay ijay buon na laeng. Iso nga dayta kalaman simid ta no daytay
Kada nagburas kayo kung nakalain nyo, di pagmurusan na, ikatin nyo. Tunukan, adamo dumawat, ali apras. Tunukan maganggangon. Anya ti kunak kanyada, ikatin nyo, dagijay nagango. Tilokano, no dakdakkel ko mga banag, palangpangan nyo, amoy ti palangpang. Haan nga palanggapang, tano palanggapang ka, agsayot iti kaaruba dahil dyan, palangpang. Ingkay palangpangan, ikatin nyo dagijay nagango, no napuskol launay di jay bulong na, jay sangana. Palangpangan nyo, tauray jay mangga. No na dagsen launay, adu launay ti bunga na, agraman na lungsot, aw-awitin na, agsipak. Urain niya kayo intunukwan na dakkel launay di bunga ng dakkel launay di sanganan, no haan na nga maawitan, mabwal, amoy di mabwal, matwang. Nasiyay. Ora da kita makupa, nya da kita nagbunga ti nagadungan na dagsen, intunukan maspak. Kanya ti aramidem, ora no sakbay pa nagbabagyo, dagiti kay kayod ti nga asidag ti gater no daduma, nya ti bagak sakbay ti bagyo, palangpangan nyo. Taapaya, no nadagsen launang idur na mabuwan, may mayat no basitap no maawit na nga nalaing. Kati kunana mo't ito'y dagiti agtarakan ti ubas ni Apo Jesus. Siyak ti puon ti ubas kunana, dakayo ti sanga. Pruning kunana day jay. Anya ti pruning, dagiti nagango nga sanga, kinsubra abulong, ay sangsanga, di ayan ti sanga nga dakkel. Anya ti kastada, ikatenda pruning. Ubas day jay, nganda tayo, palangpang kuna tayo, ta nalaklakate nga maawatan ti Ilocano, ta apaya, no haam mo palangpangan, agsobra, wano saan, nadagsen launay, han na nga maawit, madi. Kanukit kitaan tayo dati pangarig niya po, Jesus, I am the vine and you are the branches, kunana. Siyak, tipuon, da kayo ti, sanga. Na-connectar kanya, tinaka-connectar iti poon kunana niya. Tiagtalinaed kunana. No saan kayo ana ikamang ti poon, saan kayo ang makapagbunga? Kunuhaan kayo makapagbunga niya ti kunana, maputed, nagango, haan nga agbunga, marepet, may kabil iti mapuuran kunana. Kuuray ti biyag tayo mat kakabsat kasjay. Masapol nga ti gundaway ti panagbiag tayo, uray ti relationship tayo, kadagiti kakabsat tayo, masapol nga nadaduma, agpalangpang tayo. Haan nga masapol nga bagbagkatan tayo amin nga tao. No negative, at nangarod gayam kung wag ko na nga, I want to save our relationship, Father, ko na one, no curable dahil nga relationship yung agasawa, yes, mabalin. Nganuhaan, palangpangam. You have to let them go. Taapaya, aging gana ngamin nga si kanton ti mabwal. No hamo nga ibatan, dos-dosaem ta bagbagim, bagbagkatem, si kanton ti mabwal. Uray mo tibiyag tayo. Ado dagiti banbanag, ado dagiti tattao, ngahan nga mabalin nga kanayon nga bagbagkaten tayo. No toxic dahi ta nga tao, no toxic ti panagri na nga maibagay ije kayat mo. Ibatam, palangpangam, hamo nga guraen, hamo nga daytay palangpangan nga ilunudan ta pumanahan nga masapol nga kisayam dagiti tao ti biag mo, no toxic da laeng, iti panagbiag mo nga mabalin nga awitem. Taapaya masapol ti agpalangpang umuna nalaglag ang ti biag. Maikadwa na waywaya, tapno makapag bunga. Dayjeti purpose na. Tanuhan tayo nga aramiden da ito'y. Dos-dosaan tayo bagbagi tayo, marigrigatan tayo, maabak tayo. Kinagpintas da iti kunana, da kayo ti sanga, masapol nga nakakonektar, na ikamang iti poon, tapno, agbunga. Haan lang iti relationship. Uri ti na espirituan kinti moral nga panagbiag tayo. Ado dagiti psychological bag tayo. Anya dagiti psychological bag tayo nga mangbagbagkaten tayo, nga haan tayo nga makapagbunga na saya at nga tao. Anya dagitoy, dagita regret. Ada dagiti decisions tayo nga nagkamalyan tayo, iso ti mangparparigat kanya tayo. Bagbagkaten maging gatat ta. Anya dagiti mangparparigat kanya tayo, dagita gurgura.
Ammom nga makatulong kanyang data, umumpo ng mga gurang, malunglungsutan nga, awawit ang nata. Kompetisyon, dilubong tayo. At na kita makikumkumpit nga tatao, umapapal. Nagdagatagan di ka aruba na hagsakit tinagam na. Kompetisyon. Haan ka makapagbunga no daduma dagito iti psychological bag nga iso ti mangitaltalmeg kanya tayo akas tao. Nga no daduma hantay nga makapagbunga. Haan nga makapagaramid ti nasayaat. Kati kunana no naikamang kayo iti poon, ditoy kayo nga agbunga. Kati sa ludsod, agbungbunga ak nga ta. Kas ano tinabunga nga tao? Iti na espirituan nga panagbiag. Haan nga gapong ako nam nga addamot adal ko apo, addamot trabaho nga permanente very good. Nga man nakayat nga sa un or agserserbi ka, iti sibil, iti gobyerno no anyaman kumpanya mo no anyaman ka addamot kita, han nakayat nga sa un nga nabunga kan. Tinabunga nga tao kunana dayjay. Masapol nga iti wagas ti panagbiag mo. Adda bunga na, anya ti bunga na, kunana nga rod ka mapangkayo, agbunga ti adu mapangkayo nga, agbalin nga adipen ko. Anya dayjay, iti unos ti panagbiag mo, adda ka din na ay ayo kanyam. Kaimasidag ken Kristo. Kung successful ka, adda sanikwam, adda adal mo, adda kitam, iti wagas ti panagbiag mo, panakilangan mo, adda ka di imasidag ken ni Apo Diyos, gapuking ka. Nadda imasidag, congratulations, agbungbunga ka. Ngam no awan, you have to check. Taadda dagiti adda sa nikwana, ngam awan pulos maiyasidag dakin ni Apo Jesus. Kayat na nga sa awan mistake. Amuyo dagjay swami idi. Adda idi da kami gamin, idi ka agdapdapil kami ti unas. Aramidin mi at agapulot wenno basi. Kada dagitay pagikatan mi ti rugit na nasamit dayjay. Tikas-kas ta day diinan ko, alaen na, isibsibog na iji aglawlaw ti ramot na gaya iswa. Taapaya, sumamit ka no. Ta iso makunot nahan, mayamot, nasamit mot, ngam kay kayat mi mo, da gaya iswa nga nagtubo di asidag ti CR. No, apay nga na imimas mot. Kauwan taday jay no, adda ka di poon, no anna jay ikon-kun no tam, isumat ati irar mo. Iso nga no tilubong mo, dagiti kakadbam kapasig nga negative ti pampanunot da, pasig nga madi, gura, ala marites, ti biag da, iso dengdenggam, automatic isumat ti bungam. Ngam no ti mangmangag mo ti inal daw, nasaya at akababalin, sa uni Apo Diyos, ti pagtutungtungan nyo kas ano tayo nga patanuran nga nasayat dagiti anak, kas ano tayo ag-survive nga agpabasa, anya tinapintas nga plano ti pamilya, no dagiti ti mangmangeg. Siyempre iso ti kun-kun tem, iso ati error mo. Day ko na kun ano negative di iso nga no dayta grupom, dayta kanayon mo nga kadkadwa ke medyohan nga nasayaat. Nga nasaya at panagpampanunot da, palangpangam, ikat mo. Apaya, maapektarang ka. So nga roti kunada ka, no ti gagayim mo, mamartek. Agbaling ka mo mamartek, in 30 years, nagkanser ta dalem mo. Nya? No ti kakadwang mo ka man nigarilyo, agbaling ka man nigarilyo, in 10 years, nagkanser ta baram. Nya? No ti gagayam mo mat ka mamarites, agbaling ka mamarites, awampay 2 oras, marites ka certified. Iso nga rod ti guyguyudem, iso nga rod ti lubong mo, iso nga no dijay, no evaluate mo dijay wagas ti panagbiag mo, apay nga hanak makabagbunga. Apay nga narigatak nga agbunga, apay nga nasayat, apay awam man la maawis ko nga tao nga umasidag ken ni Apo Dios. Nga minodad do man no anya ji dengdenggem, no anya ji imulmulam, no tilubong mo ka pasig nga bukatot nga managing bubukod, innimot, innagom. Siyempre mat automatic dayta. Ngam na tilubong mo dagiti kay kadkadwam ka amuda ti agayat, tumultulong, itid da ti biagda. Isumat ati rumwar. Ngam anya ti rason ngamin day ti kakabsat, iso day ti sublyanan tayo ti kunan ni Apo Jesus.
siyak ti poon, isuna da kayo ti bunga, da kayo ti sanga kunana. Ti umuna nga aramidan, nomadi palangpangam. Nadanga na saya at nga nakakapot nga bunga, kang kanan nalaeng ti tabat ti daga kunana, han nga agbunga, ikatem puuram. Tapno makapagbunga ka, ta nasaya at ti bunga, anya ti aramidem, masapol ang jiramot ti kumunutan, di poon. Iso nga no ni Apo Isus ti awawatem, no ni Apo Isus ti kunkunutem, nga sanga, agbunga ka automatic na saya at dayta. Kadaya ati pagkitan tayo ti biyag tayo. Hala, panunutem. Successful ka, adda sa nikwam, adda adal mo, adda mo napundar mo, ngam awampay mamati kanyam. Uray ta pamilyam, wan na pagadal mo nga nasayaat, nag-graduar damit, professional na da trabaho da. Han na kayat nga saun nga nabungan, but the relationship ka madi, di langan-langan kahaan nga nasayaat, Jilangan-langan ka tinang sitan, innagom, kinarit. Hampay lang nga nagbunga na jay. Kunana nga rod ni Apo Isus ka, agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Dayjay ti karit na kanya tayo, narigat nga karit daytoy. Anya dayjay, agbalin ka nga adalan na, nga mangyasideg kengkwana. No nakapsot ni kabsat mo guyudem, tapno maikamang iti original nga poon, iso ti ramot, ay iso ti poon, na paggapuan tayo, sino dayta ni Apo Jesus, iso dayta ti kunana nga transformation. No naggapo ka tinatikag adaga, papanam mapangkadyay, nasaya at nga bunga. Un kakabsat, da isamari tayo, umuna, nohan nga nasaya at dayta sanga, tilubong tayo, masapol nga adda, palangpangan tayo. Haan nga mabali nga bagbagkatan tayo amin. No nalungsot tabungan, wagwag mong tama, naghambong awitin. Iti psychological bag tayo. No mawagwag mo dahi tamaikat mo, lumagan, agwaya, rumwarti na saya at nga bunga. Kano nakakapot ka kingkwana, mapagwadanda ka, kitain nyo. Anya ti purpose ti bunga, maiburay kanen. Diye kayo, nadabunga na, hanama nga kanen. Sino ti ag-benefit ijay bunga sa balihan? Kasi makanya tayo, no nagbunga ka, sino ti ag-benefit ijay bungam, ni kabsat mo. No maiyasideg mo kini Apo Jesus, uray may salaang dakkel abunga daytan. Ngam di kayat na ti umasidag kini Apo Jesus. Pinuted mo pa jaramot na, gapo di pagpatulad mo kan di aramid mo, ay kadakes ka sa nga. Anya ti maaramid no dakes? Marapet, may puor. Lahat ng mga ibaga nga puuran na tayo. Ala kakabsat, nagdakil akarit na kada tayo. Na isuna ti poon, siguradgom, ang isuna na kay poonam. No, sikatisa nga, kas anumat ti bungam. Maibalwit tayo mat. Ura di pan nakilangan tayo laeng. Nadda mamati kada tayon, nadda maiayo kada tayon, nadda agbalbaliw gapo kada tayon, ay kaagbong bunga ka, nasaya at kaasa nga